Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, attention à la fermeture automatique des portes. Attention au départ. Nous vous rappelons que pour des raisons de sécurité, vous êtes priés de bien vouloir éteindre vos portables. Prochain arrêt, place de l'Étoile. Allez-vous y rencontrer quelqu'un? L'amour peut-être, ou peut-être pas. Qui sait? Place de l'Étoile. Ouverture automatique des portes. Métallique d'une rame de métro parisien, je relisais le colis en rêvant comme un collégien. Elle a débouché les couloirs quand la sonnerie retentissait. Moi, en voyant ses longs cils noirs, j'ai coincé la porte du pied. Elle était rose, elle était belle, fille au rond de quelle importance. Elle avait un sac en ficelle et le regard de l'innocence. Elle se rendait à Colincourt, moi je venais de l'Odéon. Et tout le long de ce parcours, j'ai regardé ses cheveux longs. L'éternel tombeau, c'est trop court, derrière la sortie de ton c'est long, du Lorient à Clignancourt, c'est trop court. Entra alors un guitariste qui nous chanta J'aime plus Paris, de la station Philippe Auguste jusqu'à la place Clichy, sous la lumière artificielle de la station Le Pelletier. Elle aimerait regarder ses pieds, mais moi, je ne regardais qu'elle. À la cité, moi je sortais les involontaires et tout le long de ce trajet, je regardais ces grands yeux verts où je me noie, donnaient à l'âme un mal étrange, sans découvrir sur la voie dans un clignotement courant. Le soleil à Chavillon, c'est long que c'est long, mais le Pigalle à Billancourt, c'est trop court, comme un billon, que c'est long, le vague à Château-Landon, que c'est long, les Orléans à Clignancourt, c'est trop court. À peine entré, déjà sorti, nous n'avons fait que nous croiser. Mais tu as traversé ma vie et jamais je ne t'oublierai. Je promène ma tristesse entre plaisance et la gaieté. Elle n'a pas laissé l'adresse, elle est bien loin à l'hôtel. Et sur l'Odéon, c'est long, mais le reste à mon cours, c'est trop court, c'est long, que c'est long. Charenton, c'est long, le reste à la Convention, c'est long, l'Orient à Clignancourt,
des bonbons. Parce que les fleurs c'est périssable, puis les bonbons c'est tellement bon, bien que les fleurs soient plus présentables. Surtout quand elles sont en bouton, mais je vous ai apporté des bonbons. J'espère qu'on pourra se promener, que madame votre mère ne dira rien. On ira voir passer les trains, vers 8 heures, moi, je vous ramènerai. Quel beau dimanche! Allez, pour la saison, je vous ai apporté des bonbons. Si vous saviez ce que je suis fier de vous voir pendu à mon bras, les gens me regardent de travers. Il y en a même qui rient derrière moi. Le monde est plein de polissons, mais je vous ai apporté des bonbons. Ah oui, Germaine est moins bien que vous. Oui, Germaine, elle est moins belle. C'est vrai que Germaine a des cheveux roux, c'est vrai que Germaine, elle est cruelle. Vous avez 1000 fois raison. Je vous ai apporté des bonbons. Et nous voilà sur la grande place, sur le kiosque on joue Mozart. Mais dites-moi que c'est par hasard qu'il y a là votre ami Léon. Si vous voulez que je cède la place, j'avais apporté des bonbons. Mais bonjour mademoiselle Germaine, je vous ai apporté des bonbons. Parce que les fleurs c'est périssable, puis les bonbons c'est tellement bon, bien que les fleurs ce soit plus présentable. Surtout quand elles sont en bouton. Eh ouais, non, si, je vous ai apporté des bonbons. Parce que les fleurs c'est périssable, puis les bonbons c'est tellement bon, bien que les fleurs soient plus présentables. Surtout quand elles sont... Oh, c'est... Rappelle-toi de la chanson. Elle disait qu'on s'aimerait bien plus loin que les plus hautes montagnes. Elle disait que du Tonkin, nous entendrions les échos des joyeux fifres, de l'harmonie, d'Eldorado. Repoussés par nos pieds marins, nous passerons main dans la main la mousse douce des bois, dans les odeurs de noisettes, dans les rondes de printemps, dans l'essoufflement des danses. Les jasmins sont toujours là, non loin de la source fraîche. Des mains nous prennent par la main, nous foulons les jours de misère. Nous voyons l'instant d'après comme petits ils étaient. Et l'ivresse nous envahit. La chanson rit aux éclats, l'amour et ses lèvres chaudes nous embrassent sans pudeur. C'est une alarme dans nos cœurs. Ce sont des larmes de bonheur, des refrains et des vivaces déferlent de toutes veines. Cette chanson est un hymne. Oui, nous braverons les cimes. Maintes fois nous partirons, respirer l'air des montagnes.
Maintes fois, nous partirons respirer l'air des montagnes. Rappelle-toi cette chanson. Rappelle-toi de la chanson, elle disait qu'on s'aimerait bien plus loin que les plus hautes montagnes. Elle disait que du Tonkin, nous entendrions les échos des joyeux fifres d'harmonie d'Eldorado. Repoussés par nos pieds marins, nous passerons main dans la main la mousse douce des bois et les odeurs de noisettes. Dans les rondes de printemps, dans les soufflements des danses, les jasmins sont toujours là, non loin de la source fraîche. Les mains ne nous prennent pas la main, nous foulons les jours de misère, nous voyons l'instant d'après comme petits ils étaient. Et l'ivresse nous envahit, la chanson rit aux éclats, l'amour et ses lèvres chaudes nous embrassent sans pudeur. C'est une alarme dans nos cœurs, ce sont des larmes de bonheur, des refrains et des vivas, des feuilles toutes vaines. Cette chanson est un hymne, nous braverons les cimes, mais deux fois nous partirons respirer l'air des montagnes. Maintes fois nous partirons respirer l'air des montagnes. J'ai 30 heureux, joli cœur, comme tu ne peux pas imaginer. Il y aura du miel, de chacun mes baisers, et du ciel bleu. Sous ce ciel bleu, on partira à bicyclette, tous les deux sur les chemins du monde entier. Il y aura des fleurs partout dans les fossés, des coquelicots immense et rouge, que disait le poète, et te trouver là où tu es. Il y aura des yeux curieux et coquets sur tes joues, parfum de rose ou bien parfum de violette. L'air qu'on respire sans la simplicité, Lily Volette, des oiseaux enchantés, des abeilles noires et bien sûr le soleil s'est mis en goguette pour nous couvrir d'un rayon attentionné. Il nous réchauffe jusque la peau des pieds, nourrit les arbres verts. Vers 1h moins le quart, puisque le temps s'y prête, on se couchera et je te raconterai qu'à mon arc-en-ciel il manque du violet, mais tu sauras me l'inventer. Et maintenant, la valse.
un bien mauvais moment. Et nous donnons aussi ce bal à un mauvais moment. Oui, ils sont engagés les musiciens. Mais avec quoi les payer? De quoi les payer? Avec quoi les payer? Il n'y a toujours pas de Léonide. Que fait-il en ville si longtemps? Je ne comprends pas. Car enfin là-bas tout est fini. Ou bien la propriété a été vendue, ou bien la vente n'a pas eu lieu. Pourquoi nous laisser si longtemps dans l'incertitude? Je suis sûre que c'est notre oncle qui l'a acheté. Songez que je suis née ici, que mon père, ma mère, mon grand-père vivaient ici. J'aime cette maison. Sans la ceriser, je ne comprends pas ma propre vie. Et s'il faut vraiment vendre, qu'on me vende avec le jardin. Et si tu veux, épouse Lopakhin, c'est un homme bon, intéressant. Ah, si tu ne veux pas, ne l'épouse pas. Personne ne te force, ma chérie. Je prends cette affaire très au sérieux, maman. Alors épouse-le, pourquoi attendre? Je ne comprends pas. C'est ma petite maman. Je ne peux tout de même pas le demander en mariage. Ça fait 2 ans que tout le monde me parle de lui. Tout le monde m'en parle. Mais lui, bien il se tait, il plaisante. Je comprends. Il n'arrête pas de s'enrichir, il fait des affaires. Il s'intéresse pas à moi. Si j'avais 100 roubles, pas beaucoup, je partirais. J'irai au couvent. Et c'est vous, Lopakhin? Pourquoi cela a-t-il duré si longtemps? Où est Léonide? Léonide arrive. Il est venu avec moi. Alors quoi? Parlez donc, la vente a-t-elle eu lieu? La cerisée est vendue? Elle est vendue. Qui l'a achetée? Moi. Moi. De grâce, mesdames et messieurs, attendez, tout s'embrouille dans ma tête. Je n'arrive pas à parler. Nous sommes arrivés à la vente. Deriganov était déjà là. Léonide disposait de 15 000. Mais Deriganov a de suite offert 30 000 en plus de la dette. Quand j'ai vu la tournure des choses, je me suis empoigné avec lui. J'ai offert 40 000, lui 45, 55, 60, 75, il a augmenté de 5 et moi de 10. Ça s'est terminé comme ça. J'ai offert 90 000 en plus de la dette. Et maintenant, la cerisée est à moi. La cerisée est à moi. Dites-moi que je suis sous, que j'ai perdu la raison, que tout ça n'est que dans mon imagination. La cerisée est à moi. Allez, les musiciens, jouez! Je veux vous entendre, c'est la fête. Venez tous voir. Venez tous voir comment Lopakhin attaque la cerisée avec lâche. Comment les arbres tombent à terre. Nous ferons ici des résidents d'été. Et nos enfants, nos petits-enfants connaîtront une vie nouvelle. Musique!